Inggih. Ratu Ida Dané pamidara sinareng sami ri sekalaning sakadi mangkin wiakti titiang jagi iseng-iseng buat nungkulin punika kawéntenan manah titiang. Napi punika ngawesanayang titiang jagi pacang nungkulan kén buat kayun lan pikarsan titiang riantukan kawéntenan titiang wiakti bingung tan sipi pisan. Wiaktiannyané wantah pastika pesan, rikalaning nénten punika wénten makadiang yén titiang nyilibang buat punika manah titiangé bingung. Wantah punika sané ngawesanayang ring kawéntenan punika sakit ring sajeroning ati lan manah titiangé punika. Wiakti kawéntenannyané nyantos ka sisi punika ri kanjekan kebus baroné punika sané ngawesanayang padéwékan titiang puniki. Ya. Taler punika ngawetiwang kawéntenan makadi yéh paningalan titiangé punika nrebes punika nyantos ka sisi. Inggihan punika yéh paningalan titiangé punika nyantos ngametuang tur ka sisi punika nyantos barak makadi mata titiang. Napi punika sané ngawesanayang kawéntenan barak punika? Wiakti punika kawéntenan yéh paningalan titiang. ngametuang punika barak makerabat tur barak buin ring kawéntenan punika. Ngantos prarain titiang. Inggih, wantah sakadi asapunika, rikalaning kawéntenan titiangé punika bes nandang kalaran punika titiang kebokan pisan buat punika kanistan titiangé. Inggih, amunika dumun prasida aturang titiang, nanging suaran titiangé kenyat mabéngbéngan niki, Pak Gedé. Ampurayang niki. Kéngkén niki, jeg grogi titiang. Kepikiran péh niki yén rekaman niki kadi niki jeg pastika bekedék kenakné ke suara kenyat mabéngbéngan niki kénten, Pak Gedé. Inggih, Aki Bubugan. Kanggiang kénten.